Аиԥылара аартуа аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» ахантәаҩы, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба иҳәеит, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны лассы-лассы еиқәшәалартә еиԥш аҭагылазаашьа шрымамыз, аха уажәшьҭа ҳусура активла имҩаԥыслароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Ҳара ҳпартиа еснагь ҳреспублика аполитикатә ԥсҭазаара иахәҭакын, шамахамзар апартиа ахьӡала алхрақәа ирылахәыз акандидатцәа аиааира ргон. Иахьагьы аганахь ҳаанхар ҟалаӡом, адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа инрымаданы ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Шамба. Наша политическая активность в стране, мне кажется, сейчас очень важна, потому что события, которые происходят в мире и внутри нашего государства, они не могут нас оставлять равнодушными. Тем более, как я уже сказал, наша партия всегда была активным. Иара убасгьы Сергеи Шамба иҳәеит, апартиаҿы ишьҭырхуаз азҵаарақәа зегьы аларҵәара шроуаз. Дазааҭгылеит Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азҵаарагьы, иҳәеит уи адгылара шарҭоз. Ацәажәарақәа рацәоуп, урҭ зегь ҵаҵӷәыдоуп, акы заҵәык аҳәаақәа ииашамкәа иарбаз рҽеитәуп, ари азҵаарагьы аӡбара иаҿуп, иҳәеит иара. Вокруг этого вопроса очень много тоже спекуляций и, как я вижу, даже передёргивания фактов, потому что во всех выступлениях, буквально даже вчера в Гудаутах было собрание, на котором тоже вот некорректно освещают эту тему. Всё время начинают, потом скатываются на то, что продали землю, отдали, подарили. На самом деле ничего же такого нету. Этот объект с 60-х годов находится вот в таком особом режиме. Сейчас определены рамки этого соглашения. Объект передаётся в аренду. Единственное, с чем можно согласиться, вот в последнее время было выявлено некоторые ошибки, которые были достигнуты в процессе подписания этого договора, когда координаты были несколько там нарушены, видимо, не углядели во время подписания наши представители. Вот этот вопрос надо исправить. Президент наш на высоком уровне где-то всё-таки будет обсуждать эту тему. Надеемся, что это будет вопрос урегулирован. Апарт-отельқәа рыргылара аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаажәлар рҿы ацәажәарақәа маҷымкәа ицәырнагеит. Ус еиԥш арҿыцра Аԥсны акәӡам иахьалагалаз, адунеи атәылақәа жәпакы рҿы аларҵәара амоуп, алыҵшәақәагьы бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Шамба. Эта система хорошо себя зарекомендовала, и практически во всех многих странах она эффективно используется. Что здесь имеется в виду? Значит, ну, вы знаете, мы же, никто не выступает против того, что здесь в Абхазии строят отели. Эти отели носят сезонный характер. А апарт-отели, они имеют преимущество в том, что они фактически круглый год приносят доходы, потому что люди, которые покупают эти апартаменты без права регистрации, то есть прописки на территории Абхазии, получения гражданства, они владеют ими определённое количество, которое определено в законе, времени могут здесь находиться, потом они должны выезжать. Но всё это время, даже во время своего отсутствия, они оплачивают все необходимые налоги. И за квартиру, и за налог на землю, и многие другие виды налогов, которые там предусмотрены. И кроме того, в законопроекте, который сейчас существует, предусмотрено, что будет создан социальный фонд, в котором вот эти платы будут сосредотачиваться, и они будут направлены на то, чтобы улучшать возможности для наших граждан, нуждающихся в жилье. Аиԥылараҿы ирылацәажәан иара убасгьы ҳааԥын имҩаԥысран иҟоу аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» аизара ду ҳаиҿкаашьа азҵаареи араионтә ҟәшақәа русушьеи. Арегионалтә еиҿкаарақәа рҿы аизарақәа мҩаԥаҳгароуп, аиҿкаара иаҳаӡбаша аусқәа ыҟоуп араионтә ҟәшақәа рҿы, уи ҳара ҳаҩныҵҟатәи аусқәа аԥхьа иргылан, убарҭ роуп ҳазлацәажәоз. Аполитикатә партиа «Аԥсны Акзаара» еснагь ирылахәын аполитикатә процессқәа Аԥсны имҩаԥысуа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа, еиуеиԥшым алхрақәа, аҭыԥантәи адепутат, Жәлар Реизара адепутатцәа ралхрақәа. Сгәы иаанагоит, иаҳа инарҭбааны, аизара ду ааны, иаҳа инарҭбааны ҳрылацәажәап ҳәа, ауаажәлар рҟынӡа инаҳгап ҳәа, ҳара ҳпозициа, ҳара ҳшахәаԥшуа абарҭ азҵаарақәа. Аиԥылараҿ иҳәан, аизара ду мҩаԥысран ишыҟоу сынтәа, мшаԥымза азы. Уаанӡа апартиа ҟәшақәа аконференциақәа мҩаԥганы, аделегатцәа рсиақәа шьақәдырӷәӷәароуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.